Amonium nitrat. Petani dan benak awam mengenalinya sebagai pupuk, menyuburkan mimpi semalam agar bisa dipetik esok hari. Api menyambar senyum pelabuhan dari kota sibuk yang tenang. Ledakan dari sudut Beirut menggoyang moral Lebanon. Getaran mengerikan mencipta gema, serasa hempasan bom atom Hiroshima. Ratusan jiwa meregang nyawa, ribuan luka-luka. Bumi berduka, langit surga bercahaya. Mengeja 2.750 ton amonium nitrat dengan susah payah, membayangkan bahan pupuk dan bom yang tergolek 6 tahun lamanya. Bukan kelalaian semata, tapi pengabaian atas keselamatan yang nyata. Perang saudara tak kunjung reda. Militan krisis, pandemi COVID-19 masih mendera. Cukup sudah menghirup asap getir bencana di bawah, mantra kepentingan geopolitik Timur Tengah yang saling menyandra. Jika kenangan kelam dibiarkan terus mengoyak ketenangan jiwa, apa yang tersisa dari keindahan Mediterania selain huru-hara dan duka lara? Binatang jalang dan bintang gemerlapan. Wajah yang tak pernah kutatap langsung terus terngiang. Hanya kukenali goresan penanya yang mengesankan. Penyair yang hidup sezaman di bawah penjajahan Jepang mengukir puisi-puisi mereka di dinding menara kehidupan. Seperti kau bilang, aku ini binatang jalang dari kumpulan yang terbuang. Kau termangu dalam perihnya luka sejarah, menajamkan tombak perlawanan dalam sajak yang menantang. Kau ingin bebas 1000 tahun lagi. Demikianlah dalam usia 27 tahun, kau abdikan waktumu dalam seni merangkai kata, mewariskan tradisi dengan kekuatan lukisan perasaan dalam mantra kesunyian yang berapi-api. Seperti kau bilang, penyair adalah takdir yang getir. Dalam hidup yang dihimpit oleh penjajahan, berduka cita di bawah naungan bintang gemerlapan, meratapi kenyataan dengan tangis yang ditemani gerimis. Demikianlah, dalam usia 28 tahun kau habiskan hidupmu dalam kerangkeng jeruji besi kengerian, memahat kecemasan di musim dingin, melawan kebosanan dalam selimut langit yang muram. Dua penyair telah pergi dalam usia mudanya yang cemerlang. Jiwanya terbakar amarah pembebasan. Di bawah bayang-bayang kemerdekaan bangsanya, kubaca rindu dari mata hatinya yang berkaca-kaca. Menyimpan misteri. Pesona Rafflesia mengundang decak kagum, seperti getar kerinduan pada sang kekasih. Kedatangan Puspalangka yang misterius selalu dinanti. Benteng Marlborough menggurat gugusan sejarah. Bara perlawanan bangsa pernah menyala. Di balik kokohnya cagar budaya, Pantai Panjang menjadi saksi bisu pada perjalanan pendek yang berliku. Ditemani kelapa muda segar bergulir inspirasi bermutu. Rumah pengasingan Bung Karno masih berdiri tegak. Sepenggal cinta pernah berlabuh di musim hujan, bersama Fatmawati menjahit mimpi kemerdekaan. Palestina. Hidup seperti membangun istana dari serpihan pasir. Indahnya segera hancur disapu ombak. Setiap keinginan lenyap dihempas gelombang samudra. Tersisa secuil asa di langit harapan. Hidup adalah kematian yang nyata. Seperti gelas penuh air kegetiran, semakin diteguk dada semakin sesak. Tersedak di tenggorokan dihalau udara panas kebiadaban. Derita tak pernah bertepi. Lukisan kengerian setiap hari, darah syuhada tumpah dihantam Zionis yang bengis, menyisakan duka mendalam yang tak pernah terobati.
Luka itu terus menganga bercampur jerit tangis dan sakit hati. Saat dendam tak lagi berarti, keadilan hanya tinggal mimpi. Penegak kebenaran menjelma macan ompong. Negeri-negeri Arab pergi entah kemana. Hati nurani tercekik oleh duniawi dan materi. Sibuk meributkan beda aliran dan ideologi. Mencampakkan harga diri di depan sekutu kafir. Kemerdekaan Palestina terbit hanya dengan mukawamahmu. Menebus darah syuhada dengan amarah batinmu. Nyalakan nyali kesyahidan untuk menegakkan keadilan. Bergolaklah melawan setiap bentuk kezaliman. Pesona budaya Bali. Di tradisi yang masih dijunjung tinggi, keringat para penjaga rona kebudayaan dihargai layak demi matahari kelestarian. Di upacara adat yang senantiasa dipersembahkan, pancaran mata jelita warga mengusap lelah. Dikagumi oleh wisatawan pewaris hikayah. Ditarik kecak yang terus digelar semarak. Gerakan dan nada teriakan memenuhi keindahan alam Nusantara. Dipuji dalam ukiran kisah pewayangan Ramayana. Di tepi pantai Jimbaran ditemani alunan desir ombak. Berjajar menu laut mengocok selera santap malam disuguhkan. Diiringi hiburan dan desah angin laut yang menyejukkan. Di pura Tanah Lot yang senyumnya menyapa telaga wajah, keindahan Ubud dan Kintamani yang alami tetap mempesona. Dilengkapi kemegahan Garuda Wisnu Kencana di angkasa raya. Rahasia uang. Selama hayat dikandung badan, setiap orang menaruh hati padanya. Mengakui terang-terangan atau menolak sembunyi-sembunyi sama saja. Sebab membencinya hanya akan mempersulit diri sendiri. Taubahnya dengan mencintainya berlebihan. Masih terjalinkah kesetaraan dan keadilan di hadapan uang jika para hamba uang menyabotase kepentingan ekonomi politik serampangan? Masih berpendarkah lentera agama dan nilai-nilai kemanusiaan jika para rohaniawan menjanjikan surga dengan komoditas dan dagangan? Uang adalah Tuhan duniawi yang menyilaukan mata pemiliknya, menyihir orang-orang dengan sombong, syahwat, dan puja-puji, memanjakan kenikmatan jasmani dengan dalih kepuasan ruhani, membuat lupa diri, buta hati, mendadak gila, bertingkah semena-mena. Uang melayani juga menghabisi jiwa kesepian pikiran kesurupan, tega memutus persahabatan, merobek persaudaraan. Kehormatan yang dibangun dengan pengagungan berlebihan padanya adalah kematian tragis dalam kehidupan yang fana. Merajut makna kata-kata. Waktu adalah senyum musim kemarau menyambut hujan, pada lamunan yang dirayu desir angin pagi. Menyerbu suasana hati yang sepi, selebihnya nyanyian ranting yang genting. Pujangga adalah arsitek ulung mukadimah kehidupan, yang menerjemahkan mimpi semalam di subuh yang sunyi, menyisipkan hikmah pada tangis gerimis. Selebihnya sajak-sajak imajinasi lahir dari rahim pelangi. Pikiran adalah sungai ide-ide yang terus mengalir dari puncak bukit ratapan ke hilir harapan. Menyapa batu-batu sejarah yang terjal, selebihnya pecahan kegilaan yang terpancar. Takdir adalah hujan air mata kebahagiaan, ditaksirkan dengan keyakinan tak tergoyahkan. Suka dukanya menjadi prolog daun-daun kehidupan, selebihnya biarlah Tuhan yang melukiskan.
sang penghapus jejak. Kau terlalu sensitif, bersenandung tentang kebaikan-kebaikan anggrek mekar di ujung taman. Kau cemooh sendiri keindahannya dalam sajak-sajak yang layu. Kau bersikap aneh, menuliskan janji-janji persahabatan di atas bangku-bangku pesona di laman media sosial. Tanpa merasa bersalah, tiba-tiba kau hapus sendiri kata-katamu. Kau perlu belajar tentang keikhlasan, bergaul dengan burung merpati atau singa padang pasir, bercengkrama dengan cahaya cinta tanpa sibuk membeda-bedakan. Kau harus menghalau gundah gulana. Siapapun yang kau periksa senyumnya diam-diam sama saja. Setiap orang berhak berenang gaya bebas di kolam riuh kehidupan. Kau wajib bersyukur, menyadari semerbak bunga yang berwarna-warni di alam ini, terjaga dari huru-hara kemarau